Ogni notti di la menzannotti a li 5 di matina, di lu 16 di dicembri e finu a lu 24, a Lonci, un gruppu di picciotti cantanu e sonanu canzuni di Natali. Non fannu parti di nudda associazioni e mancu di gruppi parrucchiali. È la tradizioni di la nuvena ca si ripeti, trasmittennusi di generazioni in generazioni. Li picciotti vannu sunannu 'n menzu li strati di Lonci sutta li casi di li cristiani e capita ca quarchi famigghia, finuta la canzuna, ci offri un bon biccheri di vinu ca li aiuta a nun sentiri friddu o na tazzulidda di cafè pi putiri arristari arrisbigghiati pi tutta la notti. Ntra li canzuni cantati puru Susi Pasturi, una di li cchiù famusi di la tradizioni siciliana di stu periodu nataliziu.